Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować kruche ciasto bez dodatku jajek. Przepis szczególnie przydatny dla alergików. Zmrożone w zamrażalniku masło ucieram na tarce o grubych oczkach. Dodaję mąkę przesianą przez sito. Dosypuję też cukier i sól. Zaczynam delikatnie mieszać składniki i szybko wyrabiam ciasto. W trakcie wyrabiania stopniowo dolewam bardzo zimną wodę. Wyrobione ciasto chłodzę przez 1 godzinę w lodówce. Schłodzonym ciastem można wylepić formę do tarty albo tortownicę lub wyłożyć je rozwałkowane na blaszce, najlepiej na papierze do pieczenia. Ostateczna temperatura pieczenia i czas będą zależeć od użytych składników, ale standardowo ciasto pieczemy w 220 stopniach Celsjusza przez około 20 minut. Po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl i życzę smacznego!